Debude yizo lobo na toma gbezantu yo mauko sofle tunto lo korote no Zakari esamo wensa gunle a amo dion fletunto lewe emo Adamo didio do gbezantu me a ba fletunto mamba khogbon disi ami yo kwa ba do rasanta de we mi memba na khode ba mavava na sede gbetue Mina ano Zakari chapitre 1 verset 20 Nous faisons ici le même Zacharie chapitre 2 verset 3. Et Yulado. Et ne goudoa ma va khale tout ennemi. Bameo et ni monu bi dans mea. Amo ye ni monu dagbe. Bezame tonton we na wa dagbe nu me nu na wa dagbe bezame tonton we na wa dagbe na jome tonton we na wa dagbe nu gwedo meton. Betere nu nyawri do gba itome o me de ba yemo tagba no hono yemo tagba no te ko kaka lo mo ba sinu tagba mon koton ai ho esero betere na do tagba itole ni yo ba we a mo me na do tagba nu ye lo bo na level na sina e ba we ede wono Zakari wa mo fletunto ene o so do ho gege ha do a do ho do gege o eno do ruru agbeto si gbezame Amoy do ite kawan elo nuwe Zakari kambione manon do hogegeu debudo yin zuo ma usafle tuntarote lobo ena muli bonu lokolopo iton adoma huwe debudo yu veta gba lobo bezanto men debudo yin lanzo lobo station bezanto we ma uko safle tuntarote lobo ena grand linuye ena reye blessing bezanto men do Jésus Christ comme adoma so huwe Egbe jondo da khonu we do Jésus Christ comme bada debudo yi lanzo barabara zifluton azeton fide bouton de tite lobo ta so gbezanto we do ta so victoria sing gbezan do ta so azoto we ajoto we mavavado alodo tenu yi we lobo ye he gidi we do Jésus Christ comme atia ito no fifio we debudo yi lanzo lobo no glo alinu nu ko yi tuwe mavavado alodo tenu yi we de Jésus Christ comme do ami no fide bude adeo lanzole ko do tabanue lobo fo wa hawe town mi gbe ha amo dan ko de lo ko di tro dion on fletun tole de tetiwe lobo na be azoro gbezanto me be asado hudo me na do gege to ama me na resin dagbe wa nu ye o fletun to de na he fifa wa nu ye ba we de fletun to gbe me tole do gege ha amo Ye no reketo blewe gantu ho baro kan tutu mo e sanzi gidi ho a lo fletun to lopo ma ko sero gbongbo me bebe azoro gbezanto me bele nuwe ma yo nuwe kento ko sero tero gbezanto me le de lanzo be ko tun tero gbezanto me le e do lopo ko sunwe le Jésus Christ comme suivre page ora santa toelo Lobo like bo partager de lora no vituele no zotuele ngena no tuele ndebre la zoro bazan tomele ni ba file gbondo Jésus Christ comme amen